Jo. Vlog Week Challenge Day 3. Vlogit filmilerniarna eqqsaatigillattaruarluu kisatassa аллаттуилаареерникориармсуут саммиссанерлиги тааккуа илауқитаарпун уллумил эққарсаллаттаалерпунга қанитут филмилиассанерлин кисиа алланникуусам акианганикками нипилерсорна тасса уллумиккин пингасунгорнэрми qassiun oktober 16. Oktober 16. Bilersertaleqqaarnera eqqartissavara. Tastaamannikkin 2009 massakkin nipilersernerm ingerlatara passi 2009 passertaleqqaarput puigingajaqaaq taamanukkisia instrumentiming pisaaqqaarpiarama yuulliminguatsiarpung taanaan eqqaamanerlulaartaria kisia yuullimi eqqaamangilaaqassin ukeeqarnerlinga maarfin pinas missa arfin sammissa taamani yuullimi anaanamma ataatammalu pattagiaming tuninikuua tassa pattagia misiliiteeqqarnikuua amqaliinniin instrument misileqqaarpiarnikuusara pattagia soorlun kisia siornatu maakitar misililaarnikuua kisen ilikkarnikuunagu tassa siullummi pattagiataqqarnikuua tapattagia ilikkaqqarnikuua instrument imadu patiffi ilikkavinnikuungilakka gisataaman pattagia pisaarinikuusaa skærmeeraqarami taa skærmeerartaani tiimonik appisseriarlin so tortagassartai ilaarneqarsinnaallit nuisaka tatakkua ilikkassatiginikuuakka maataasiakkaat imat patiffissuersingikkapaaklin sivigitsukullammi taamatut pattagia piginikuuara imaqalliinni pattagia talernikuu imatut ilikkaruissuarnikuungilara soorl patiffissorsiitigaling ataasiakkaariisat soorlaamat pattassinnaangila kisia soorl ataasiinnerming tiundididi taamat taavayuna trattanniliigama anaanam kitaarim tuninikuugaanga taamani kitaari misilittallattaalarnikuullugul nuannarileralluttuinnarneernalaani tassa kitaaриtarnikuuanga spanska taspisaaqeqqarnikuuga kitaar tastaassumkingerna patiffiit ata ilikkarpakka patiffiitukua soor kortit si ki di tamakuannaliginnaasi taalukua soor qaleriitaat marl taamat taamat ukua patiffiit kortikujuin ilikkareernerkingerna tappin ilikkarkin tappin aam sungisagaatiarnikuu tappikujuuso meqatuorfianillita itertarfimmi atsami computertarfimmingaanniin tappikuissuarn pappialerpassaun annisitteriarl angerlaattarnikuuakka tastaakkua sungisaatigingaatiarnikuuakkaamma tappin ipilersiitikuju namminnuunnarisakka sungiiserligilli ilaarniartarligilli pisalernikuuvung aamma
nipisiivineri tassiina tusarnaajitigaling ilikkarniarsarasarnikuukka ukuam soort tappin takkua ilikkareernerkingarna nipilersit nuannerisara tappitaa isigiitigalugu nipilersit tusarnaaqattaagitigaligi taamatut ilinniartarnikuullugu annerpaamik taak ilikkaaqarfinikuuak tastaamatut kitaareertarlinga ingerlarujoriarlinga malik aperinikuugamiga passertalerusunnerlinga snaaftaakua passertussaming amigaateqarsimasit nipilersertalernikuullutik taaman nipilerserrattalerput soorpaantitut aallartisarnikuusut eqqaamavara taaman uwa so ilaallatsialaaginnartarnikuullun kitaareertarlinga soortaamatut taava qusinnimi prattikkarpunga prattikkarnerm nalaani taaman laagarimi takisarnikuullugu passa uningaannart sivisi mali aperereernerkingarna tas akiuersilling pereriarama qusinnim suleqatik aperiukka unna tastaantakinikuusaa passa uningaannart qangali arlaat pisiassarineraa imraliinniit piniagaanikuunnerser taa unitsiinarnikoro pisiarineqassamaarnikoq sussаарneqaannarnikuuso tastaamasling ilautsiffaarillu passitaarpunga tataamat parentary pisaario fiestringa tas aallartissitiguttut taanna passitaarinikuuga sulipigivara paamiinippung kisaattornerpo taavanikki tas aallartippugut annerusum taa koruarin ilaarsinerin nammin nuannerisatsin ingerlannikuuarput so Trivium Bullet Valentine ummat kaasukuju DD nuannersautarniku taaman tas nakkataan taa nammin sanaatsinning atigisalerlut tukkaangas taarsipallangara yes sillä taarsipallattalernikuunu tava taamatut nammina sanaatsin atigisalerernet kingerna aamma nammina immissisarnikuugun soorlu klubbip immissisarfianaam immissisarnikuugun taman kitaarettorpun appaa klubbimisulisarnikuugami taa nipilersertarfi aquttarlu nipilersertarfimmi taavalu immissisarfittaa taamaslit am immissisarnikuulluta klubbimi nakataatigun taa kitaaretutsinni allal aamma soorkumulaati am immissisarfeeraa soor pisaajo torratikuullutin taa immissiffigisalerli kitaarettorpu taanna appaa amangallarsimaffiani immissisarfimmi tas taamatulli immissisaqattaarfigaarlugu nammin sanaatsinning taava kitaarettappaa amangallarsimaffian am nakkataani nammin am sanasalernikooriarami taan SoundCloud-erarpum am saqqanersitteqataaffiginikuuaa passertuuffigalugu tannuutileqqaassavara taava kisiat paantitaanna nipilersat taleqqaaffiga taleqqaaffiga avissaartuunnikuugatta soorsiullernik trummertorput nuumnukkiarami allum trummertortarpuula kisiaarma soor kitaarettorput nuuppuun nilulissannuuppuun taa avis amigaqqiluppuun soorlaamatut kitaarettorp aappaaama allartarlin allamiilertarlin so immi avissa tuutserratinnaavillita tamasillit uninnikuugu takiseqan pinerpuun am naapeqqikkia taarimaarpugu neriuppunga kitaaret marluuleraangam qanerluun nassaassarseruyorsunnaasaramik taakua nassaavi patiffiit kukkilattarneerso nipilerseriaasersakkortor tassani atertaratsigin taakua illanaartusaatikkusernersagutartaramin inasassagutarapu saqqimmatseqarnikuungilaam kisianamminerlit immissatsin sulipeqarpugun uarnammin peqarpunga ikitsunguanin
kisiatus taamatut avissaaqagu taamatut pas tallerernikuuninniit nipilersaqati assiingittukuissuutaam nipilersaqatigisarnikuuakka soorlam gitaarto taan atsaaleqqaasara emma klubbim sulillin nipilerserparf ingerlannikuu saatus taan nipilersaqatigisarnikuoqaara imerniartarfin appismaaqatigalu taan trommattuulluni taallam gitaarertullerlita nun ingasassautaarnikuu nuannersauutaarnikuu Tompa nipilerserlin aallarteqqeqqaarmat teormanikkit paamiini passertuuffigilaarnikuuara taameneqqaamavaa inuiat ullorsernerm timersertarfim appisumaarlita tompeeqqaaneqarneqataqqinartuuli inerportsen passertuuffigillaptaanikuuar paami katersertarfiini taqqissuumi tassani appisumaall taaqatigisarnikuuaram haunimi appeqatiginikuuara marlipassertuuffiginikuuara taaman kielsinnikkit paamin tikikkiartoruliortuta kimmer angeeqqaavi tingerlaamik angalaarliti kalaallunaан apuutereerneran paamin apuukkiarterneran taaman silami appisimaarpuun iinortaaman paamiut asasara aterluu taaman passertuuffiguara Don ampuginappuat. Tam 2014 Inerportsen katuamut appismaariartissa tormertorigalavata John Peter aperinikuuaanga artik mitusami passertorusunnerlinga taamanitas Inerportsen appitsissa katuami kissassaasuusussangoritaarsamagami Artik mituusa testaamutut isimaqatigillutik inisseriataarnikuusimagumikki passertuuffiginikuuaraamma artik mituusa amnuannersupilussuunikuuo katuama appisimaarlani John Peter eqqaaneqarneraataqqinartuuli amqangali passertuuffigisartagara paviasoonsin amtastaanna saqqimmersitseqataaffiginikuuara sinkili saqqimmernikoo iserfik tastaanaam passertuuffigalugulu aallarteqqaamalli passertuuffigigakku taa saqqimmersit seqataaffiginikuuara passertuuffigalugu nipilerseqatigingaatiarnikuuara ti imerniartarfin appismaartarlita katersertarfim tastaqqissuummi nammin aqqisuullinaarma ingerlatsinikuuo imigassartalimming taan unnuarnu annersupilussuunikuuo nammin sanaavan appisimaarpuun saqqimmersitseqataaffiginikuuara tas siuller saqqimmersitseqataaffiga iserfik appassaani ammalik tan passertallerusunnerlung aperinikuuso saqqimmersitseqataaffiginikuuara tassan sinkila saqqimmersikkamiik tassani sinkil saqqimmersikkamiik paasisinnaangiluk ka energiitoramain ja tas malik saqqimmersitseqataaffigiwara aappassaa saqqimmersitseqataaffinni malik puusen paasisinnaangiluk ja tausumam sanaarpassavaqarpo tassanaam saqqimmersitamini Karsten Fietserpaa tasmarlullutik sanaarpassavaqarpun taakam nuannersupilussuupput nipilerserfigili umerli passertuuffigali pingaissaani saqqimmersitseqataaffeqarnikuugunga aamma nikku brant neqa tassani sinkil normu ateqarpoq tarrileravit taan aamusuk videortaqarpoq YouTube min Facebook kimiluk takinersinnaasor tastaannaavo kingilla saqqimmersitseqataaffiginikuusara tarrileravit alright imallaammi ampaasisaqarfigilaarpat passerlinga аллартеққарнера нипилерсернер тас аамааллартеққарнера уллумиккин пингасунгорнэрми vlog week challenge day 3 нуннарикки уна лайкерун subscribers мангиккуи subscribersуккуи notification намминиккусуккук qonaq malinnaagavit aqaitakus